Kalkhat khit kalkhat Topa in ompihna tuni in ah zong ama thute cidam takin ah sin thei kik ding hih manin ah nuntakna le cidamna thahatna nek ding dawn ding silh ten ding hong pia i Topa minthang tawntung ta hen. Tuni a i sin ding thulu pen bang hiam cih leh Siapipa Topa Jesu Pasian kiang pan pilna tuamtuam sinna cih thu tawh kikum ding hi hang. Kalsim a i sim ngei zel mah bangin ah Topa kammal mun khat hong sim ding hi hang. Koi takah kimu thei hiam cih leh Marku a lian 10, tang 50 le tang 2na kimu thei hi. Tua ciangin Jesu in, "Na ciah thei ta ding hi. Na upna in nang hong damsak zo hi," a cih khit phetin amah in khua mu thei pah a, tua a paina lampi ah Jesu nung a zui hi. I simkhiat Topa kammal tungah Topa in thupha tampi tak hong tungsak ta hen la, a za ngai khempeuhte tung zong Topa in thupha tampi tak hong pia hen la, tuni a i sin ding thu khempeuhte zong i Topa in ah Kha Siangtho tawh telzawh nadingin ah thupha tampi tak hong pia ta hen. Leitungah i nuntak tak ciangin ah i nuntakna a hoih ding a kinungta in ah ei tumtakin ah a hoih theithei dingah i nuntak hangin ah khatvei tak ciangin zumna le dahna kahna hi ta leh a tuamtuam i lamet loh thute zong hong piang thei zel hi. Tua khit tak ciangin ah i nuntakna haksa lo ding i sakna mun khawngah zong natna satnate kituak a, i lungsim sinkhamnate mahmah zong kituak a, tuate hangin ah zong kigim mahmah hi. Tua bangah i tuahna khempeuhte, i khialhna ahi zongin ah, i khialh lohna ahi zongin ah khatveivei tak ciangin zumhuai mahmah ahih manin ah mite theih loh ding nangawn ah zong selnop hun zong kinei a, i sel hun zong om a, tua i selnate hangin ah zong kigim mahmah a, i khialhnate bang sel phadiak leng hong kilat ding tak ciangin i sel kulkul a, i khuh kulkul a, tua hangin ah i nuntakna dahna kahna le lungnopna kinei ngei lo hi. Tua manin ah Adam le Eva zong Eden huan sungah mawhna a bawl khit tak ciangin ah amau tegel zong a mawhna hangin ah lau a, zum a, a zumnate uh, a zummawhnate uh kimu a, Topa kiang pan a taikhia in ah amaute in ah mun khat ah bucip uh hi. Amaute in nuntakna tua amau i khialhna, amau i hihkhelhna khempeuhte pen a sel zo ding kisa in ah Topa kiang pan a tai sawm sim hi. Tua mah bangin ah Jacob mahmah zong a pa a khem khit, a innkuanpih, a upa Esau a khem khit tak ciangin ah a mawhna sel ding mah in ah amah taikhia in ah tua banga mun gam, a gamlapi ah pai in ah a nu le pa tawh kikhen in ah sawtpi tak na om ahi hi. Tua banga mawhna sel nuam a a om Lai Siangtho sungah mun tampi tak kimu thei hi hang. David te zong a mawhna na sel nuam a, ahi hangin ah tuni a i ngaihsut ding khat a bang hiam cih leh tua banga i sel khit tak ciangin ah i mawhna sel, ahih kei leh i hoih lohna khat sel in ah Topa kiang thum ding ngaihsun lo, mipite tung thum ding ngaihsun lo in ah i sel tak ciangin ah tua khit tak ciangin bang piang hiam cih thu pen tuni a i ngaihsut mahmah ding thupi hi. Lai Siangtho sungah Jesu kiangah hong kipuak hi numei hoih lo nu zong mite khempeuh in ah mawhsak in ah Topa Jesu kiangah hong tun khit tak ciangin ah Topa Jesu in ah tua numeinu pen a mawh bangbangin sang in ah a mawhna maisak in ah khah kik hi. Tua khit tak ciangin tua numeinu in ah bang piang a, a mawhna khempeuh Topa mai-ah hong kipulak a, amah zong a ut pen ahi lo hangin ah mipite hangin ah tua numeinu in ah Topa kiangah tung in ah a mawhna pen mai in ah ngai hi. Tuni in ah i theih ding thu ah bang hiam cih leh leitungah mi khempeuh in ah mawhna tuamtuam, i khialhna tuamtuam kibang lo in ah a om ngeingai hangin ah eite adingin ah a om khat thu pen bang hiam cih leh Topa Jesu i gospel hi. Tua gospel hangin ah eite tua i sih nading mun, tawntung sih nading mun i luahsuk ahi tua sihna, tua tawntung sihna panin ah i kipelh theih nading ah tua gospel in ah mi khempeuhte hong tuam in ah tua hangin ah eite in ah damna kingah thei ahi hi. Tua manin ah tuni in ah i sin ding thu pen bang hiam cih leh tua siapipa Jesu in ah tua mawhna khialhna, i zumna khempeuh panin ah i kipelh theih nadingin ah tua sinna i neih kul hi. Lai Siangtho sungah ama hong piak thute zongin ah Topa Jesu in amah kudai leitungah hong pai in ah ama pumpi hong piakhia in ah leitungah kum 3 le lang bang hong paina pen bang hang hiam cih leh eite in ah ama tung pan a sin theih i neih nading, i mawhnate a om tak ciangin ah, i zumnate a om tak ciangin ah bang cih ding a, Jesu tawh kizom ding a, tua gospel hangin ah eite in ah koi bangin ah mawhmaina ngah ding a, amah tawh kilem thei kik ding i hi hiam cih thute pen Topa Jesu in ah tua hong pai laitakin ah na khempeuh sinsak hi. Tua manin ah tuni in ah i cihnopna bang hiam cih leh tua Topa Jesu pen eite siapipa hi a, pilna hong pia, eite laihilhpa hi a, ama kiang pan a i sin kei leh eite in ah koi bangin ah amah tawh kizom thei ding hiam cih thu pen i zonzon kul ding a, ahi hangin ah tuni in ah i kamphatna mahmah bang hiam cih leh tua siapipa Jesu in ah leitungah hong pai a, amah in ah mawh nei lo hi mah ta leh mawh neite pumpi mah bangah hong pai a, eite thuak theih dan ah hong pai a, ama kiang pan a eite in ah i sin theih dingin ah lettuih ciahciah ama pumpi mah bang pai a eite in i sin theih ding pai ahih manin ah Jesu Khazih hangin ah eite lungdamna i nei ahi hi. Tua manin ah tua lungdamna thu hangin ah eite in ah na khempeuh thei thei ding. Bang hang hiam cih leh Jesu in ah tua lungdamna thu hi ngiat hi cih pen hi tangah gen ahi hi. Tua ahih manin ah leitungah i nuntak tak ciangin ah, den a i gensa mah bangin ah Adam le Eva te in ah mawhna bawl khit tak ciangin ah a zummawhte uh kimu in ah amau i mitte kihong in ah Jesu kiang pan ah hong taikhia hi. Mawhna a bawl ahi Jacob te zong in ah, David te zong in ah amau mawhnate sel nuam a om laitakin ah Pasian in tua sel pen deih lo ahih manin ah a kamsangte zong in ah amah kudai ngiat in ah mawhna hangin ah sih tawntungna a ngah theih loh nadingin ah kisia lo a nuntak tawntungna a ngah theih nadingin ah hong pai a, no koi a om na hi hiam ci-in ah hong zong tangtang hi. Tua manin ah tuni-in ah instead of hiding, tuni-in ah i kisel sangin ah Pasian mai-ah i zon kul hi cih thu tawh kikum lai ding hi hang. Piancilna a lian 3 tang 1na panin ah tang 11na sungah bang kimu thei hiam cih leh, tua mawhna a bawl ni a nitak tak ciang Topa hong pai a, a huang sungah hong pai a, note koi ah om na hi hiam ci-in ah Adam le Eva teng zong ahi hi. Tua laitakin ah Adam le Eva pen mawhna sungah kia khin ahih mah bangin ah amau i mitte pen Satan in ah a gen mah bangin kihong ahi hi. A mitte hong kihong hi. Kihong takpi hi. Kihong takpi hi. Tuni-in ah i mit kihong bang hang hiam cih leh mawhna i neih man hi. Eite Satan i gen mah bangin ah i mit kihong takpi. Tu laitakin ah leitung mi tampi takte in ah a mit kihong lua ahih manin ah sum le pai, neih le lamte kideih in ah, mi hazatnate hi zongin ah, mi khat ei sangin ah hoihzaw a, mi khat ei sangin ah a mun hoihzaw tung leh hazatna, dawimangpa hong piak mit kihonna pen tuni-in ah leitung mi khempeuhte in ah i nei ahi. Tua manin ah tua laitakin ah Adam le Eva zong a mitte kihong ahih manin ah amau i zahmawhte kimu, guaktang ahih lam kithei. Pasian mai-ah siangtho nawn lo, Pasian mai-ah hoih lo ahih lam kithei ahih manin ah hong taikhia uh in ah nahtehte phan in ah amau i zummawhte a dal theih nadingin ah tua bangin ah hong vaihawm a, ahi hangin ah nitak tak ciang Pasian hong pai tak ciangin ah Adam le Eva koi ah om na hi hiam a cih tak ciangin ah Adam le Eva te in ah bang na gen hiam cih leh, Topa aw, nang hong pai ding thei ka hih manun ah kote pen nidang bang nawn lo hi ung. Tua manin ah a bu hi ung. Tua bangah a cih uh tak ciangin ah Topa Jesu in ah koi bang na dawng hiam cih leh, kua in ah note guaktang a om hong ci hiam? Kua in ah note hih banga om dinga hong gen hiam? Hih tengah i et tak ciangin ah leitungah haksatna i thuakna ahi zongin ah i zumnate, i dahnate, i hih lohna pipi ah zong khat veivei tak ciang i tunkhaknate bang hang hiam cih leh, ei le ei Pasian mai-ah tua bangah i kimuh man ahi hi. Satan in ah tuate ei le ei i kimuh theih nadingah i mit hong honsak a, a taktakin ah Pasian tate i hih khit tak ciangin ah eite pen Pasian i Kha Siangtho tawh kiom khin a, Pasian i vangliatna tawh kiom khin a, ahi hangin ah mi tampi takte in ah Khristian kum 20, kum 30 bang i pian khit hangin ah eite in ah dah thei a, khat veivei tak ciangah Pasian mahmah zong eite hong omkhawm hiam ci-in ah Pasian muan ding sangin ah leitungah sum le pai in ah bangzah ta na sem thei a, leitungah zate, leitungah neih le lamte in ah bangzah ta na sem thei zaw hiam cih pen kizong kha thei hi. Adam le Eva zong amaute a mawh khit tak ciangin ah Pasian a zon kik ding uh sangin ah leitungah thu le late in ah amaute dal thei zaw ding hiam, nahtehte in ah amau i zumna dal thei zaw ding hi cih thu pen hong zong masa zaw se hi. Tua pen bel leitungah tu laitakin zong mi tampi takte Khristian i hih hangin ah hih ngaihsutna pen tua pekah om mah bangin ah tuni-in ah tua ngaihsutna tawh kinungta hi. Tuni-in ah Pasian i muan ding sangin ah leitungah khasum hoihte kimuang zaw hi. Tuni-in ah Pasian lungdamna thu i muan ding sangin ah leitungah inn nih le thum, li le nga bang kidei a, i tu le tate in ah khang tawntungah a nek suksuk dingin ah sum le paite kikhom nuam hi. Leitung na neih le lam sum le paite in ah i nuntakna hong dal zo ding kisa ahih manin ah tua Pasian pen kimuang lai hi. Satan in ah Adam le Eva a mit a honsak mah bangin ah tuni-in ah zong i mitte Satan in ah a honsak ahih manin ah Pasian i muh ding sangin ah leitung nate tungah kinga in ah muanna kinei zaw hi cih pen hi takah siangtakin ah kimu thei a, tuni-in ah i kidop mahmah ding a bang hiam cih leh Satan in ah i mit a honsak a, leitungah duhop huaihamnate, zate kideih a, mi tungah tuannopnate, mi sanga neih nop zawknate, mi sang hoih nop zawknate, mi sangin ah a senpi zawk nopnate cihte pen bel Satan in ah i mit hong honsak ahih manin ah Pasian mu lo i hih manin ah tuate mu zaw hi hang cih pen hi takah kimu thei ahi hi. Den a i gensa mah bangin ah Satan in ah a mit uh honsak a, Satan in ah a lungsim uh honsak ahih manin ah tua Adam le Eva in ah Pasian i honsa amau i mitte, amau i lungsimte nusia in ah tu-in ah Satan i honsak mit le ngaihsutnate hong neih tak ciangin ah amaute nuntakna den a i gensa mah bangin ah, I can be the measure of my own life. Kei nuntakna pen kei tawh kisai ing, ken dal thei ing, ken hih thei ing cih thu ei le ei kimuanna pen hong lut lian ahi hi. Tua laitakin zong Adam le Eva zong Satan in a mit uh honsak ahih manin ah amau i hoih lohnate kimu ta, amau i zummawhnate kimu ta ahih manin ah amaute in ah amau le amau kidal sawm ta in ah kei pen bel kei nuntakna pen kei dal thei hi, kei hih thei hi ci-in ah kei pen bel Pasian khat hi lel lo ka hiam? Den a Satan in a khenna bang ci, note in ah Pasian in note pen amah danin ah pil pil a, amah dan in ah mu ding deih lo ahih manin ah hih banga hong koih hi a cih mah bangin ah Adam le Eva te zong Satan i khem a thuak khit tak ciang amaute in ah Pasian kisa ta in ah, ken ngaihsun peuh leng hi ding hi, ken geel peuh leng a hoih hi, ken thei peuh leng a hoih hi. Leitungah tua idea pen bel hong lut mahmah hi. Tua pen bel Satan in ah i mit hong honsak a, i lungsimte hong honsak ahih manin ah, tu in ah leitungah tu laitak hih buaina pen hong lut mahmah a. America gam bangah bang hiam cih leh nau phiat vai tawh kisai bang pen bang kigen hiam cih leh, bang ngaihsutna hong lut hiam cih leh, dawimangpa in ah a lungsim a mitte uh honsak ahih manin ah, tuni in ah ka pumpi pen ken nei ing, ka pumpi pen ken ka ut bangbanga zang thei, ka pumpi pen kei a hi cih idea pen lut ahih manin ah, tuni in ah nau phiat ding khong pen mi khempeuh in ah kei thu hi cih ngaihsutna hong lut ahi hi. Hih pen a hoih het lo thu ahih mah bangin Pasian kammal tawh, hih siapipa hi Jesu tawh i tonkhop kei a, Jesu thu i kan kei leh leitungah hih bang thute in ah hong huzap ding a, Satan in ah i ngaihsutnate, i mitte hong honsak leh a hoih lo ngaihsutnate ei le ei in ah na khempeuh hih thei. Ei pen ei hi a, ei pen Pasian a hi lo a, kei ngaihsutna, kei theihna pen kei a hi, kei ngaihsut bangbanga kei zek ding hi cih ngaihsutna pen hong lut ding ahi hi. Pasian kihuzapsak nawn lo a, ei le ei kihihsakna tawh tuni in ah mi tampi takte nungta ta hi cih pen tuni in ah hong gen nuam ing. Tua manin ah tuni in ah Topa Jesu in ah tua bang na hih laitakin ah, Pasian in ah tua bang na hih laitakin ah, koi takah om na hiam, koi takah bu na hiam ci-in ah Pasian in ah Adam le Eva te a zon mah bangin ah tuni in ah nang zong zong hi. Tuni in ah na nuntakna bangzah ta khial mah ta lecin, a hoih lo bangzah ta sem mah ta lecin, mite lakah selsel ding sangin ah tuni in ah Topa kiang zuan in ah, Topa aw, hih teng hi ka khialhna, Topa aw, kum tampi tak ka khemkhem, ahih kei leh ka bukbukna, ahih kei leh ka selsel ka mawhnate hihte hi ci-in ah Topa kiangah tuni in ah zuan in ah pai lecin, Topa in ah na van khempeuh hong zangsak ding a, na mawhna khempeuh hong maisak ding a, na mawhna khempeuh nidangin ah a hih ngei lo bangin ah hong koih a, nuntakna thak tawh nungta thei ding hi teh. Topa in ah eite hong huh nuam hi. Topa in ah eite hong huh nuam ahih manin ah a nuntakna Kalvari singkhuam tungah hong pia khin ahi hi. Tua hong piakna in ah nang sel kul nawn lo ding a, tuni in ah Topa in hong sepsak khit ahih mah bangin ah, tuni in ah na sepna, na hihna khempeuh ah sel het ken la, kipulak inla, na khialhna om leh zong pulak lecin Topa hong huh ding a, Topa in ah hong huh nuam lua ahih manin ah koi ah om na hiam ci-in ah na nuntakna hong zongzong ahi hi cih pen tuni in ah i ngaihsut ding thupi mahmah hi. Pasian in ah a gel tungin ah Adam le Eva pen a hoih penpen ding le leitung a nuam penpen ding a a bawl ahih hangin ah Adam hangin ah mawhna hong lut ahi hi. Tua mawhna a lut tak ciangin ah hih Pasian i gelna teng khempeuh kisia ahih manin ah vantung panin ah leitung a bawl ma-in ah amau i gelsa mah bangin ah Topa Jesu in ah hih khempeuh phiat a, a thak tawh a bawl dingin ah amau i ngimsa mah bangin ah leitungah hong pai in ah singlamteh tung sihna ahi hi. Adam in ah mawhna bawl a, tua khempeuh a kisiatsak hangin ah Pasian i bawlsa, Jesu i bawlsa hih leitung a kisiat hangin ah Jesu mahmah in ah ama bawlsa pen tavuan la in ah Kalvari singkhuam tungah hong pai in ah ama i sihna tawh hih leitung, hih mawhna gam pen aman a thak in ah hong puah kik a, amah um mi khempeuhte in ah kisia lo a nuntak tawntungna i ngah theih nadingin ah Jesu in ah tua a kisia khempeuh a thak a bawl kik hi cih pen Roma lian 5 tang 11-na panin ah 19 sungah kimu thei ahi hi. Tua manin ah eite in ah tuni-in ah i kiphatsak kul hi. Bang hanga kiphatsak ding hiam cih leh Topa Jesu in ah Pasian tawh i kimuh theih loh laitakin ah i lai-ah palai sem in ah Pasian tawh hong kizomsak kik thei a, ama hangin ah gupna i ngah theih nading ahih manin lungdam huai mahmah, tua lungdamna thu pen leitung bup in ah i nei ahi hi. Tua manin ah Lai Siangtho sungah Paul in bang na gen hiam cih leh mi khat ahi Adam masa hangin ah mawhna hong lut a, ahi hang Adam nihna ahi Jesu tungtangin ah eite in ah i mawhna khempeuh mai kik a Pasian tawh i kizom kik thei hi ci-in ah hi takah Paul in na gen ahi hi. Ahi hangin ah telsiam mahmah ding a bang thu khat om hiam cih leh mi tampi takte in ah hih thukham i cih khong, Pasian i thupiak i cihte khong pen Mosi tung bekah a kipia hi a, tua ma-in ah thukham zong om lo hi ci hi. Ahi hangin ah Lai Siangtho in koi bang gen hiam cih leh mawhna pen bel Pasian i thukham palsakna hi a cih mah bangin ah Satan pen leitung pian ma pekin ah amah mawh nei mi na hi a, Pasian i thukham, Pasian i vantunga ama i sikante, ama i thukhunte nial in ah Pasian sangin ah sang nuam zaw in ah, Isaiah in a gen mah bangin ah Pasian i tutphah sangin ah a sang zaw tu nuam ahih manin ah Pasian thu mang lo in ah, Pasian thu zui lo a thukham palsat ahih manin ah leitung a kikhia hi. Tua manin ah hih thukham i cih pen bang hiam cih leh mawhna a om manin ah thukham a kilang pan hi. Dawimangpa in ah a mawh ma siah vantungah thukham kilang lo hi. Bang hang hiam cih leh mihoih ahih manin ah mawhna kilang lo hi. Tuni-in ah telsiam mahmah ding pen tua ahi hi. Tuni-in ah na mawh kei nak leh thukham pen a kilang lo hi ziau. Thukham in ah nang hong uk zo lo hi. Thukham in hong uk lai a cihte pen bel Israel mawhna kisik nai lo a Pasian i ta ahi nai lote kiang bekah thukham om hi cih pen tuni-in ah hih takah siang takah kimu thei hi. Tua manin ah Adam le Eva a khialh ma pekin ah Satan in ah thukham na palsat ahih manin ah tua ma pekin ah thukham om khin hi cih pen hiah Paul in dong siangtak gen hi. Tua thukham pen Satan in a palsat ahih mah bangin ah tua thukham palsatna hangin ah mawhna hong lut a, tua Adam hangin ah tua mawhnate khempeuh pen leitung mi khempeuh ei ciangciang dongah i pianpih mawhna pen hong lut a, tua in ah bang hang hiam cih leh mawhna palsat hang ahi hi cih pen tuni-in ah kimu thei hi. Pasian i hehpihna, Pasian i hong itna pen Pasian Tapa ahi Jesu tung pan pai hi. Tua hehpihna om kei peuhmah leh eite in ah bangzahta i hoih hang, nisimin ah antang in ah thu i ngetnget hang, nisimin ah na sem lo liangin ah Lai Siangtho sim a i om hangin ah tua hehpihna le tua itna, tua letsong Jesu in ah Kalvari singkhuam tungah ama sisan hong bua kei leh tua teng khempeuh a mawkna hi ding ahi. Ahi hangin ah tua Jesu hangin ah eite tuni-in ah mawhmaina kingah a, tua Jesu hangin ah eite tua Kalvari singkhuam tungah thukhenna kinei ahih manin ah tua thukhenna in ah sih tawntung loh nadingin ah tua luahsuk mawhna panin ah i kipelh theih nadingin ah Topa in ah tua teng panin ah hong vattansak ahih manin ah tuni-in ah amah um khempeuhte tua thupha, tua letsong ahi Pasian i itna, Pasian i gupkhiatna a sang khempeuhte pen Pasian in ah tuni-in ah bang gen hiam cih leh nang pen dik hi teh ci-in ah tuni-in ah hong ciamteh ahi hi. Tua manin ah tua dik hi teh hong ciaptehna pen bang, Topa i Jesu i hong piak thute i man kul ahi hi. Tua dik teh hong cih khit tak ciangin ah kei nungzui ding a kilawm teh hong cihna hi a, tua dik teh hong cih tak ciangin ah kei tawh kalsuan khawm ding ah tuni-in ah nang kilawm teh a cih manin ah tuni-in ah ama i kalsuan dandan, ama i nekdan, ama i lupdan, ama i pianzia bangin ah tuni-in ah thumang a ama nung i zuih ding tua thupi hi. Tuni-in ah Khristian tampi takte in ah tua tel lo hi hang. Topa Jesu i up khit tak ciangin ah, Gumpa le Honpa i san khit tak ciangin ah ei lampi tawn a kipai hi nawn lo a, hong makaih ding pa Jesu in ah dik teh hong ci pa, ama sisan hong pia pa nungah hong zui ning ei ci-in ah the follower of Jesus Christ, Christian i cih tak ciangin ah follower of Jesus Christ, Topa Jesu nungzuite, Pasian nungzuite cihna hi hi. Khristian na hih khit tak ciangin ah Pasian nungzui, Jesu nung na zuih leh ama i tat dandan, leitungah hong pai a, a nuntakna hong pia a, mihing banga hong paina pen bang hang hiam cih leh amah hong pai kei leh, amah leitungah mihing banga hong pai kei leh, eite in bang hih zo ding hiam, eite in bang sem zo ding hiam ci-a Pasian ki-complain kha ding, Pasian kimawhsak kha ding ahih manin ah Topa Jesu in ah tua i mawhsak nading khempeuh thei ahih manin ah leitungah ama i nuntakna, amah pen mihing banga hong pai a, amah i etteh theih nading, Topa Jesu pen mihing ahihna 100% tawh hong pai a, aman tua khempeuh sem zo ahih leh ken zong tuni-in ah sem zo ding hi. Mawhna a pua Jesu in ah, mawhna ci le sa tawh hong nungta Jesu in ah tua teng khempeuh sem zo ahih manin ah tuni-in ah nang a nungzui ding pan zong ama i vangliatna, a Kha Siangtho panpihna tawh hih zo ding hi teh cih hong lak nop manin ah leitungah mawhna pumpi, ci le sa pumpi tawh amah hong pai ahi hi. Tuni-in ah tua pen i tel mahmah ding thupi ahi hi. Jesu pen ama ut thu a, mihing banga hong pai mawkmawk hi lo hi. Tuni-in ah i theih ding pen bang hiam cih leh amah dan in ah ama i tate in ah nungta thei hi, sem thei hi. Bang hiam cih leh vantung a kah ma-in ah zong ka Kha Siangtho note tungah kong buak ding hi ci-a a nungzuite kiangah a vaikhak mah bangin ah a Kha Siangtho hong pai in ah tua Huhpa Kha Siangtho in ah nungzuite hi ta leh Pasian thu um khempeuh, tuni-in ah amah a um khempeuhte tua Kha Siangtho hong pia ahih manin ah tua leitungah Topa in ah amah hong pai laitakin ah hong singam a, amah in ah na khempeuh thuak a, dahna kahnate khulsa suak in ah amah hong thuakna khempeuh zong tuni-in ah eite in ama nungzuite in ah thuak zo ding hi hang. Bang hiam cih leh i Topa, i siapipa Jesu in zong ama nuntakna tawh hong lak khin ahih manin ah tuni-in ah ama nungzui dingte in zong hih zo ding hi hang cih pen ama nuntakna tawh hong lak ahi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Jesu kisam hi hang. Tua siapipa a nuntakna tawh thu hong hilh a, Kha Siangtho lamlahna tawh thu hong hilh ahi Jesu kisam hi hang. Jesu i hong hilh bangbang Lai Siangtho sungah ama i nuntakzia, ama i pianziate en in ah tuni-in ah i nuntak ding thupi ahi hi. Tuni-in ah thu ngen in ah Topa aw, ka mawhnate hong maisak in na cihcih laitakin ah Jesu in ah koi ah om na hiam hong ci hi. Tuni-in ah na omna gen in, na hihna khempeuh gen inla, na pianzia khempeuh na gen nak leh Topa in ah na nuntakna ah na hong sem ding a, Topa in ah nang tawh na hong sem khawm ding hi. Khristian na hih khit tak ciangin Topa Jesu le Kha Siangtho tawh nasepkhopna hi. Bang hiam cih leh Lai Siangtho mahmah in zong i gen sasa mah bangin ah nang pen Kha Siangtho tenna Pasian i biakbuk hi teh, Jesu tawh a kalsuan hi teh cih Lai Siangtho sungin hong hilh khin hi. Tua manin ah tuni-in ah Khristian tampi takte in ah tua pen kitel lo ahih manin ah na khempeuh Lai Siangtho sunga thute khawng pen i nuntakna i zat ding khawng tak ciangin kuan hih zo ding, ei pen Gentile te hi hang, ei pen bel tuate hi hang ci-in ah kigengen hi. Tua banga kigengen ding hi lo hi. Gentile te cih pen bel Satan khut sunga om laite bek Gentile te kici a, Satan khut sung panin ah a paikhia khempeuh, Jesu kiangah tungin ah Jesu pen Topa le Gumpa Honpa a sang khempeuh pen Gentile kici nawn lo a, kha lamah Israel-te hi hang cih pen tuni-in ah siangtak gen nuam ing. Tuni-in ah nang pen Pasian Jesu tawh kalsuan khawm a, Kha Siangtho tenna biakbuk hi teh a cih mah bangin ah, tuni-in ah na nuntakna ah hih zo lo cih thu na gen leh Satan i mawhsakna, Satan in Eden huan sungah Adam le Eva a mawhsak bangin ah mawhsak in ah, nang zong tua Satan i thugen a um kha hi kha ding hi teh. Satan i cih pen i gensa sa mah bangin ah Mangmuhna lian 12 neu 10 sungah mi a mawhsaksak pa ahih manin ah, tuni-in ah nang le nang kimawhsak in ah, Khristian hi khin, Pasian tawh kalsuan khin, Pasian tenna, Kha Siangtho tenna biakbuk zong hi khin, tak ciang Topa a nungzui khin hi in ah, tuni-in ah hih zo keng, tuni-in ah a hat keng, tuni-in ah hih zo keng, bang ken kei tha tawh bang hih zo ding, nang tha tawh om hi nawn lo hi teh, nang Kha Siangtho tha tawh om hi khin hi teh, Pasian tawh a nungta khin, Jesu tawh a nungta khin, Jesu tawh kalsuan khin ahih manin ah, tuni-in ah na nuntakna khempeuh ah ki-ap in ah na kalsuan nak leh Pasian in na khempeuh hong gualzawhpih ding a, Kha Siangtho in ah hih zawh loh nei lo hi i cihcih mah bangin ah Kha Siangtho hong panpih ding hi cih tuni-in ah hong gen nuam lai ing. Tuni-in ah Pasian i hehpihna pen ei tungah kicing mahmah hi. Adam le Eva zong Pasian kiang pan a taikhia a, mawhna bawl a, Satan thu mang kha a taikhiat laitakin ah zong amau i tai lai mahmah in zong Pasian in ah amau zong a koi ah om na hiam ci-in ah a dongdong pa hi. Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah Pasian ta ahi khempeuhte, Pasian mit ah a hoih lo bawl a a taikhiat simin ah Pasian in nusia lo hi. Zong kikkik in ah koi ah om na hiam? Jakob zong a pate a ute khem in ah mawhna tampi tak a bawl laitakin ah taikhia a, gamlak ah tai in ah, khuadang ah tai a om laitakin ah, tua bangin ah gam nei lo, inn nei lo om laitakin ah zong Pasian in ah hong kilang a, vantungmi hong kilang a, amah tawh kiho theihna hong nei a, Pasian in ah zong tua bangin ah a tai laitak mawhna nei a, a nu le pate khem a, sanggamte khem a om laitakin hong nusia tuan lo a, Pasian in ah Jakob kiang koi bang na gen hiam cih leh, Abraham tungah ka piak kei kamciamte pen nang tungah pia ding hi ing ci-in ah kamciam na pia veve hi. Nang i suan le khakte pen leivui zah in ah a tam in ah ken na hong sem ding hi ing ci-in ah ama tungah kamciam na pia veve hi. Pasian in ah eite hong nusia mengmeng hi lo hi. Pasian in ah ei hong it mahmah hi. Amah i muan nak leh i taisan lo a, ama min samsia a, Satan mah ka Topa hi i cih kei nak leh Pasian in ah ama mi in ah hong tuat a, aman hong zong tantan ding hi. Koi ah om na hiam ci-a hong zong tantan ding hi. Pasian mahmah in zong tua Jakob tungah nang thupha hong pia ding hi. Leivui zah in ah na suan le khakte leitungah dim ding a thupha hong pia ding hi ci-in ah kamciam na pia hi. Nang i paina khempeuh, nang i sepna khempeuh ah ken hong en ding a, nang i omna khempeuh, nang i hihna khempeuh ah thupha kong pia ding a, Abraham tungah thupha ka piak khitsa khempeuh zong kong pia ding hi ci-in ah na hopih a, tua laitakin ah dah le kap in ah ama i mawhnate a sel nuam ahi Jakob mahmah in zong Topa tawh kimu ahih manin ah tua ni in ah amah in ah lungdamna ngah hi. Tua ni in ah Jakob in ah a mawhna a khialhna khempeuhte pulak in ah Pasian tawh kilemna nei a, Pasian tawh kihopih a, Pasian tawh kalsuan nopna nei ahih manin Pasian in tua thupha khempeuh, a pu a pa Abraham-te i thupha khempeuh tua ni in ah na ngah hi ci-in ah Lai Siangtho sung kiciamteh ahi hi. Hih takah lai-atna khat ah koi bang ki-at hiam cih leh tua Jakob kahlei i cih pen Jesu tawh a kibang ahi hi. Bang hangin ah Jesu tawh kibang kici thei hiam cih leh, bang hang hiam cih leh tua Jakob kahlei pen vantung le leitung kizopna hi a, tua kahlei tungah Pasian i vantung mite kah in ah tuaksuk in ah om laitakin ah tua Jesu hong pai in ah Jakob tawh kiho in ah Pasian tawh kilemna neisak ahih manin ah tua Jakob kahlei cih pen Jesu tawh kibang hi ci-in ah hih tak lai-atna khat ah gen ahi hi. Bang hang hiam cih leh hih mimawh ahi Jakob pen Pasian ahi a siangtho, Pasian tawh kizomsak kik thei ahihna hangin ah tua Jakob kahlei pen Jesu tawh kibang hi ci-in ah hih tak ah gen ahi. Tua Jakob kahlei panin ah Jesu hong pai in ah Jakob tawh a kiho khit tak ciang Jakob pen thahatna ngah in ah tua Jesu hangin ah amah in ah phawkna teng nei kik a, a pu a pa kamsangte i thugenna teng phawk kik in ah ama nuntakna ah thahatna tawh nungta in ah Pasian muanna tawh kalsuan nading dongin ah hong ngaihsun hi ci-in ah hih tak ah gen hi. Tua manin ah Pasian in ah tua Jesu in ah Jakob pen nuntakna thak tua ni-in ah na pia kik a, ama nuntakna ah bangmah lau lo ling lo in ah amah hong paikhia a, Pasian i teeltuam mi mah tawh amah in ah na hong sem a, Pasian tawh tonkhawm in ah hong pai hi ci-in ah hih tak ah kimu thei hi. Den a i cih khempeuh pen Jakob i mang hi a, a mang sungah Pasian i nasepna hi a, tua khit tak ciangin ah Jakob hong khang lo a nuam in ah amah le amah hih tak ah Piancilna lian 21 tang 16na koi bang gen hiam cih leh, "Surely the Lord is in this place" hi. Hih munah Pasian om takpi hi. Ken ka theih loh man hi ci-in ah na gen ahi. Tuni-in ah haksatna na neih laitakin ah, bangzah ta na beidonna na neih laitakin ah, tua na omna munah Pasian om hi cih pen na theih ding pen thupi mahmah hi. Tua pen ei theih loh man hi a, Pasian pen om gige hi ci-in ah hih tak ah Jakob in ah kilangsak hi. Tua ahih manin ah Jakob in ah hih mun pen bel awesome ci-in ah, hih mun pen a lamdang mahmah, a thupi mahmah mun hi ci-in ah na ciamteh hi. Na omna mun khempeuh koikoi ah om ta lecin, koikoi ah haksatna tuak ta lecin, koikoi ah nuamna munah na om zongin ah, haksatna munah na om zong, tua Tua mun pen Pasian tawh na omkhop nak leh a hoih pen mun hi in ah, a awsam, a lamdang mahmah mun hi a, Pasian i panpihna tawh kidim mun ahi hi ci-in ah hih tak na kigen ahi hi. Tua manin ah Jakob in bang na gen lai hiam cih leh, hih dan munah ka om theihna pen Pasian i hong itna hi a, leitungah koikoi ah ka om zongin ah Pasian ompihna pen phawk den ding hi ci-in ah na gen ahi hi. Pasian i ompihna pen thei lua mahmah ahih manin ah tua mun zong pen aman min na vawh a, Pasian i loyalty, Pasian i cihtakna, Pasian in ah ama tate tungah a cihtakna, ama nuntakna koikoi munah om ta leh, mi a khem laitak ahi zongin ah, mi a thah laitak ahi zongin ah, a hoih lo munah, a lauh mahmah hun laitakin zong Topa in ah ama tung citak a, ama tungah thupha pia hi cih pen aman hong tel ahi hi. Tu-in ah i nuntakna ah zong tua pen i tel theih mahmah ding thupi hi. I lungkiat het loh ding. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah tua na omna, tua nang i dinmun lianah Topa in ah Jakob bang hong ompih hi. Topa in ah Abraham i thuphate hong pia nuam hi. Tuni-in ah amah tawh kiho ding hi hang. Amah tawh kimu kik a, amah tawh kilemna na neih nak leh Topa in ah a thuphate hong pia a, leitungah nopsakna nei a, Kha Siangtho panpihna pen a tawntung a ngah ding hi teh cih pen Jakob i thu panin hong kimu thei hi. Lai Siangtho Thak sungah Jesu koi bang na kigen hiam cih leh Rabbi ci-in ah, thuhilhsia ci-in ah na kiciamteh ahi hi. Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah hih Jesu i thu pen bel limtaka ki-at a, hih Jesu pen bang hiam cih pen koi tak kimu thei hiam cih leh hih Johan sungah zong kimu thei a, Johan a lian 1 sung i sim tak ciangin ah Jesu i cih pen bang hiam, a muantak mah hiam, a muantak a picing mah hiam ci-in ah zong hih takah ki-en thei hi. Johan a lian 1 sungah koi bang ki-at hiam cih leh a kipat cil in ah tua thu om hi. Tua thu in ah Pasian tawh omkhawm a, tua thu in ah Pasian ahi hi ci-in ah kigen ahi hi. Tua thu tawh Pasian in ah na khempeuh vaihawm a, tua thu pen eite tawh hong omkhawm hi ci-in ah Lai Siangtho sung na gen hi. A cihnopna bang hiam cih leh tua thu i cih pen, tua thuman thutak i cih pen Jesu hi. Tua Jesu pen ei tawh ci le sa bangah hong omkhawm a cih tak ciangin ah amah leitungah hong pai a, amah ci le sa tawh 100% ci le sa tawh hong om a, na khempeuh eite thuak ding khempeuh hong thuak a, eite in ah nidang tak ciangin ah ken thuak zo keng, ken hih zo keng i cih loh nading a Jesu in ah hong thuak lo hi a, tua ci le sa tawh hong om hi in ah, amah pen eite tawh tu dong a hong om hi a, tua vangliatna tawh eite hong kemto a, eite hong hehnem hi a, tua Pasian in ah a Tapa pen leitungah hih banga hong piakna pen hong piak thupha hi a, hong hehpihna hi a, tua thuman thutak hangin ah eite mawhna panin ah suahtakna kingah hi ci-in ah Johan a lian 1 sungah i mu thei hi. Johan in ah Jesu i cih pen bang hi a, Jesu in ah bang hong hi a, Jesu pen bang hangin ah eite in ah siapipa dinmun ah kikoih hiam cih pen hong at khin ahi hi. Tua manin ah hih Johan a lian 1 sung i et tak ciangin ah a kipat cilin thu om hi, tua thu in ah Pasian hi, tua Pasian pen ei tawh hong omkhawm hi a cih i et tak ciangin ah tua thu a kipat cil a om ahih leh tua Adam le Eva a paupih, tua Adam le Eva thu a hilhhilh pa pen Jesu hi ci-in ah kimu thei ahi hi. Tua Jesu in ah leitungah hong pai in ah, tua Jesu in ah ama i lim, tua Jesu in ah Pasian i lim le mel hong pua in ah, Pasian i hih ding khempeuh, Pasian i lungtang, Pasian i theihna, Pasian in leitung mite a itna dan khempeuhte Pasian in ah Jesu hangin ah hong laksuk hi cih zong hih tak kimu thei hi. Tua manin ah Jesu hangin ah Pasian i lampi, Pasian i thumante kingah thei a, Jesu hangin ah Pasian bang hiam cih kithei thei. Lai Siangtho sungah gen mah bangin ah mawhna lut tak ciangin ah eite Pasian tawh i kikal ah kiho theih lohna hong om a, Pasian tawh kimuh theih lohna, Pasian tawh kikhenna, broken relationship kinei khin ahih manin ah tua khempeuh hong peh kiksak pen Jesu hi a, vantung pan a hong kisawlpa Jesu i theih leh, Jesu hong nuntak dan, Jesu i thuhilh dan khempeuh tuni-in ah i nuntakna i puak leh, i nuntakna i neih nak leh Pasian pen bang hiam ci-a kithei ahi hi ci-in ah hih takah Johan in ah Johan lian 1 sungah hong at ahi hi. Tua laitakin ah Johan pen a lamdang mi khat hi ci-in ah a ciapteh laitak un ah Johan in ah bang gen hiam cih leh, kei in ah hih Jesu i lampi a sialsak pa hi ing ci-in gen a, kei in ah hih Jesu i khedap khau nangawn zong a sut ding a kilawm lo hi ing ci-in ah hih Johan lian 1 neu 27 sungah na gen ahi hi. Tua bangin ah Johan in ah Jesu a muh tak ciangin koi bang na gen lai hiam cih leh, Jesu i cih pen Pasian Tapa hi, amah pen Pasian Tuuno hi ci-in ah na gen ahi hi. Johan i nungzui nihte pen Jesu kiangah hong pai a, ama nungzui nuam dan khat in ah hong pai tak ciangin ah Jesu in koi bang na dong hiam cih leh, no in ah thei nuam a, bang mu nuam a hong pai na hi uh hiam a cih tak ciangin ah tua Johan i nungzui nihte in ah, kote in ah tua Rabbi, tua thuhilh siapipa tawh a kimu nuam hi ung, tua nungzui nuam hi ung ci-in ah hih takah na dawng ahi hi. Tua ahih manin ah leitungah i theih ding ah bang hiam cih leh, Jesu bangin ah thuman thutak, Jesu bangin ah tua siapipa, sang siapipa taktak pen leitung hi ta leh leitung dangah mun khempeuh ah kuamah om lo hi ci-in ah hih takah Johan in ah na ciamteh ahi hi. Bang hang hiam cih leh Jesu i cih pen Pasian hi a, amah leitung ah hong paina pen leitung mite gum kha ding ahih manin ah mihingte dan ah hong pai a, mihingte thuak dan teng thuak a, mihingte in ah Pasian complain lo a, Pasian mawhsak lo a, a, ken hih zo keng, ken sem zo keng i cih loh ding Jesu in deih ahih manin ah leitungah amah ngiat pen ci le sa, a na thei, a cina thei, a si thei a hong pai a, tua khempeuh a thuak khit tak ciangah vantungah kah kik hi. Tua hangin ah Kha Siangtho tawh Jesu tawh kalsuan leng na khempeuh hih zawh lo om lo hi cih i cihcih theihna pen tua Jesu in ah Pasian ahihna hong lakkha a, amah i hih zawhnate leitungah hong pai a hong lakkhak man hi cih na hi takah kimu thei hi. Jesu i cih pen eite a dingin ah the greatest teacher, a sang penpen le a siam penpen siapipa hi. Amah pen thuhilh siapa hi ci-in ah hi takah lai-atna khat ah zong ki-at ahi hi. Tua ahih manin ah hih Jesu pen bang hangin ah thuhilh siapipa hi ci thei hiam cih leh amah in ah Pasian ahi hi. Amah in ah a kipatna thei a, a tawpna zong thei a, na khempeuh a theipa ahih manin ah amah i thuak dan le amah hih dan, Kalvari singkhuam tungah amah i thuak dante zongin ah lungdamna thunggennate, kum 3 le lang sungah amah i hih khempeuhte tuni-in ah eite in ah study a simin ah amah i hong deihsaknate i nuntakna zangin ah amah tawh i kalsuan nak leh tua khempeuhte pen bang hiam cih leh Pasian i theihna hi. Pasian na theih loh in ah nang Pasian nungzui hi thei lo hi teh. Jesu in ah tua khempeuh hong lak ahih manin ah tuni-in ah Jesu nungzui na hih leh hih Lai Siangtho sungah a ki-at thu khempeuh, Pasian kammalte, Pasian in ah eite nuntakna a hoih dingah hong gente, eite nuntakna i zat ding hi zongin ah i zuih dingah hong gen khempeuhte tuni-in ah Jesu tawh kalsuan khawm ding hi hang. Bang hang hiam cih leh Jesu in ah zong tua teng khempeuh a sep zawh bangbangin ah eite in zong sem zo ding hi cih amah in ah amah khanchet hong pia a, eite diktanna hong pia a, siangthona nuntakna tawh a kalsuan dingin ah tuni-in ah eite khempeuh thupha hong pia khin hi. Amah i thuphate, amah i hehpihna, amah i panpihnate Kha Siangtho tawh eite i paikhop dingin ah Topa in ah eite hong vaikhak ahi cih kimu thei hi. Tuni-in ah i vantung Pa Pasian in ah bangzah ta vanglian a, eite tawh kimu thei lo a, eite in i deih i sapnate i nei zongin bangmah pulak thei lo i hi hangin Jesu in ah a nuntakna Kalvari singkhuam tungah hong pia a, leitungah kum 3 le lang teng a amah i sep khempeuh, amah nuntak dan khempeuhte en zong hih thei ding hi hang cih example hong piak khit manin ah tua Jesu in ah piangsakpa zong hi a, tua thuman thutak zong hi a, Pasian zong hi a, ahi hangin ah leitungah hong pai in ah a nuntakna ci le sa tawh hong pai a, eite i thuak ding khempeuh hong thuak a, tua Jesu in ah bangzah ta vanglian ahi hangin ah eite tawh hong omkhawm nuam a, eite i feeling, eite i haksat dan, eite i khasiat dan hong thei nuam ahih manin ah vantung panin ah hong paisuk a, mihing bangin ah ci le sa tawh hong nungta hi. Tua bangin ah kum 3 le lang sung hong nuntakna pen bang hiam cih leh ei tawh hong kiho nop man hi. Ei tawh hong kizop nop man ahi hi. Ei i feelingte, i haksatna, mawhna sunga haksatnate a theih nop manin ah ei tawh kiho nuam ahih manin ah amah ngiat vantung pana mihing bangin ah mihing ci le sa thuak theihna a nei, mawhna pumpi tawh hong pai a eite tawh hong kiho ngiat hi cih pen tuni-in ah i tel ding thupi mahmah hi. Tua pen ama itna hi. Ama i hong hehpihna hi cih pen tua kimu thei hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah zong i et tak ciangin ah tua Jesu in mite tawh kiho hi. Mite i haksatna na kikuppih hi. Hi takah i et tak ciangin ah Mate lian 15, tang 21na panin ah tang 28na i et tak ciangin ah hi takah Kanaan numeinu khat in ah Tyre le Sidon khua panin ah hong pai in ah Jesu mu ding hong pai hi. Tua Kanaan numei i cih pen Jews mite tawh bangzah ta kilem lo a, bangzah ta na kigal hi mah ta leh amah in ah Jesu pen gal bawl lo in ah Jesu pen hunkhepa hi, Jesu pen piangsakpa hi a, Jesu in ah na khempeuh a ukpa hi cih a theih tak ciang tua Kanaan numei in ah lauhna nei lo in ah Jesu kiang pai hi. Tua bang hong pai laitakin ah a nungzuite hi ta leh a gei-a Jews te in ah tua numeinu in ah a haipi hi, hih bang ei lak khawng hong pai hi ci-in ah zahkona tawh a neih hangin ah Jesu kiangah hong pai teitei a, Jesu aw, hong huh in, na hehpihna kei tung hong lak in ci-in ah kap in ah Jesu kiang pai ahi hi. Bang pulak hiam cih leh, Topa aw, ka tanu in ah dawi lut hi. Tua dawi lutna panin ah damsiangna hong piaksak in ci-in ah Topa Jesu kiangah na ngen ahi hi. Topa Jesu in ah kammal khat zong na dawng lo a, tua bang a om laitakin ah a nungzuite mahmah zong pai in ah Topa Jesu kiang bang ngen hiam cih leh, hih numeinu pen ei tawh kisai lo hi. Amah pen minam dang hi, mi siangtho lote hi. Hih panin ah hemkha ni ci-in ah Topa Jesu kiang nangawn ah zong na ngen ahi hi. Ahi hangin ah Topa Jesu in ah a nungzuite kiang koi bang na dawng hiam cih leh, kei kong paina thu in ah a mangthang Israel-te bek zong dingah hong pai hi keng ci-in ah na dawng ahi hi. Tua khit tak ciang hih numeinu hong pai phei a, Topa Jesu mai-ah khuk ding in ah, Topa aw, hong huh in a cih tak ciangin ah Jesu in koi bang na dawng hiam cih leh, tate ka piak ding pongmoh ante pen uite pia het lo ding hi ing ci-in ah Topa Jesu in na dawng sawnsawn hi. Ahi hangin ah tua nupinu in ah hih bangah a cih hangin ah amah dah het lo hi. Bang hang hiam cih leh hih Pasian in ah leitung a bawlpa hi a, kei zong hong bawlpa hi a, Jews-te zong a bawlpa hi a, Kanaan-te a bawlpa hi a, Gentile-te a bawlpa hi a, kei tungah itna nei ding hi ci upna taktak tawh hong pai a. Ahi numeinu in ah koi bang na dawng lai hiam cih leh, hih mah hi Topa aw, ahi hangin ah hih uite in ah ama tote i an nek sabuai panin ah hong kakha an nengte nek khuan om hi ci-in ah a gen tak ciangin ah Topa Jesu in ah koi bang na gen hiam cih leh, numei aw, na upna pen bel lian mahmah hi. Nang i deihna, nang i sapna khempeuh kong pia khin hi ci-in ah Topa Jesu in na dawng ahi hi. Na tanu zong damna ngah hi ci-in ah thupha na pia hi. Tua bangin ah Topa Jesu in ah mi khempeuhte tung itna nei hi. Mi khempeuh hopih hi. Mi khempeuh tungah itna nei ahih manin ah Kanaan te hi mah taleh, mawh neite hi taleh, mawh nei lote hi taleh, mi khel nonote hi taleh, leitungah mi khempeuhte ama piansak hi a, ama thu ahih manin ah a kipat cil ah zong ama om a, a kikal ah zong om a, a tawpna zong om a, mi khempeuh tawh kisai ahih mah bangin ah mi khempeuh tawh kizop theih dingin ah Topa Jesu in ah na hong sem ahi hi. Tuni-in ah i nuntakna zong hih pen thupi mahmah hi. Ei Khristian i hih hangin ah minam dangte ahi zongin ah, dawi biate ahi zongin ah, biakna dangte hopih loh ding, amau tawh kizop loh ding cih thu hi zenzen lo a, ei le ei i ki-it mah bangin ah eite in zong i minampihte, biakna dangte zongin ah, milim biate zongin ah, mi tampi takte tungah itna i neih theih ding pen hi takah Topa Jesu in ah thu hong lakna hi a, a nungzuite mahmah zong thu a piak nop man a, thu a hilh nop man a hih teng na hong sem ahi hi. Tua laitakah a nungzuite zong pen amau a ki-Jew-sak lua kisa, minam dang khempeuh a gei-a dawi biate khawng pen ui banga a koih hi a, a siangtho lo mi a koih hangin ah Topa Jesu in ah hihte zong ken ka gum hi. Kei pen Israel ka tute bek a dingah hong pai hi lo a, mi khempeuh a ding hong pai hing ci-in a theisak a nungzuite tung tua banga thu na hilh ahi hi cih pen hi tak kimu thei hi. Tua ahih manin ah leitungah om khempeuh, leitungah mawhna nei khempeuhte a dingin ah Topa Jesu pen eite gumpa zong ahih mah bangin ah piangsakpa hi a, Topa in ah mi khempeuh tawh kiho nuam hi. Topa in ah koi-ah om na hi hiam ci-in ah hong zongzong hi a, eite pen ama thu sin ding le ama thu le late a kan dingin ah eite om ahi hi. Tua manin ah eite pen sang naupang vive hi hang. Ama i gupkhiatna thu ahi zongin ah, ama hong itnate, ama hong hehpihnate nisim a a sin dingin ah a nungta hi hang. Topa Jesu in ah mi tampi takte teel a, mi tampi takte ama nasem ding le ama thu pulak ding, amah in ah bang hiam cih, amah vantung pana hong pai a mi khempeuhte hong lak mah bangin ah tua hong lah thute pen en zong mi dangte kiangah laksawn in ah ama na i sep ding pen tuni-in ah eite hong deihsak mahmah hi. Topa Jesu hong pai laitakin zong na hong sep ma-in ah hih zawh hangin ah ama lam sialsak ding a Topa in ah na cial a, hih zawh hangin ah Topa Jesu i lampi ding khempeuh sialsak khol ahih mah bangin ah hih Herod hun laitakin zong Herod le gam makaite le siampi laitheite in zong hih John the Baptist, Johan i nasepte deih lo in ah hemkha nuam in ah, a tawpna tak ciang Jesu nuntak lai mahmah in ah zong hih John the Baptist, tuiphumpa Johan pen thahna hong thuak a, tua bangin ah Pasian in ah Johan tungtawn in na hong sem a, Johan a sepnate zong pen bang hang hiam cih leh Topa Jesu in ah hih Johan nasep hi ta leh ama nasepte pen leitung bup ah a kitheih theih nang, leitung bup in ah upna nei a, leitung bup in ah lametna nei a, leitung bup in ah tua lametna, nuntak tawntungna lametna hi ta, tua gospel, Pasian in ah leitung mi khempeuh it a, kisia lo a nuntak tawntungna a ngah theih nading cih tua mission pen Topa Jesu in ah hong lak toto ahi hi ci-in ah hi tak kimu thei ahi. Tua bangin ah Topa Jesu in ah na sem in ah, Topa Jesu in ah ama i mission, ama i hong itnate, ama i hehpihnate, vantungpa Pasian i hong itnate hong lah laitakin ah leitung mi khempeuhte in ah lametna a neih theih nadingin ah na hong sem a, tua laitakin zong Satan nasepna pen khauh pai mahmah ahih manin leitung kumpite le laitheite, thuneite mahmah in zong Topa Jesu nasepnate hong nawngkaisak a, tua laitak mahmah in zong hih leitung thute le leitung neih le lam, leitung za, tuate in ah hih nungzuite zong hong huzap veve zo lai hi. Hih nungzuite mahmah zong Topa Jesu zui in ah, Topa Jesu nek banga ne in ah, Topa Jesu lupna lum in ah, Topa Jesu tawh a pai khopkhop uh hangin ah dawimangpa nasepna pen khauh pai mahmah ahih manin ah hih nungzuite sung mahmah zong hih hazatna le mundeihnate le amau i lungsim mahmah zong pen bel leitung thute in ah hong huzap zo veve lai hi. Dawimangpa nasepna pen bangzah ta in ah nasia mahmah hiam cih tuni-in ah i muh theih ding thupi mahmah hi. Tuni-in ah Khristian i hih hangin ah, tuni-in ah bangzah ta in ah Khristian kum 20, kum 30 i hih khit hangin ah dawimangpa pen hong huzap zo veve hi. Topa Jesu tawh paikhawm a, a nungta khawmte mahmah zong dawimangpa i nasepna in ah huzap zo a, amaute in ah amau lakah Topa Jesu i ziatlam a taklam ah kua tu ding hiam cih tawh hong buai sawnsawn lai uh hi cih pen hi tak kimu thei ahi hi. Tua pen Topa Jesu in ah mi khempeuh gupna ngah ding a, mi khempeuh in ah Jesu i sisan hangin ah mi khempeuh mawhna panin ah suahtakna ngah a, nuntak tawntungna ngah ding a, Kha Siangtho nasepna tawh hih gospel nasepnate leitung mong dong a kigualzo ding hi ci ama ngimna a neih laitak mahmah in zong hih nungzuite in ah bang tawh hong buai hiam cih leh amaute i nek tawm ding panmunte tawh hong buai a, leitung nate tawh hong buai sawnsawn lai hi. Tua bangin ah dawimangpa nasepnate pen khauh pai mahmah hi. Tuni-in ah zong leitungah bangzah ta in ah Topa Jesu in ah ei tungah na hong sem a, Pasian in ah ei tungah bangzah ta na hong sep hangin ah Tu laitak in ah mi tampi takte in ah neih le lam, silh le tente le sum le paite tawh kibuai mahmah hi. Nungzuite mah a bang tam mahmah hi hang. Tuni in ah mite kibuai mahmah hi. Nai 10 panin ah nai 12, nai 13 bang na kisem zo a, gim mahmah taleng sum ngah nading, dollar ngah nading nasia taka zingsang nai 4 bangah kitho a kipai zo. Ahi hangin ah Pasian nasep nading hi zongin ah kikhop ding nangawn zong pen a lap a kipai zo lo hi. Pasian thu le la pen kilawp zo nawn lo hi. Hih nungzuite mah kibang ta hi. Pasian nei hang, Pasian phat in ah Halleluiah i cih sam hangin ah hih leitung nate, hih leitunga van hoih nonote in ah hong huzap in ah tuate tawh kibuai kha zo ahih mah manin ah tuni in ah i etteh mahmah ding. Lai Siangtho sungah hih nungzuite thu khawng tak ciangin ah hih Jesu i nasepnate khawng i et tak ciangin ah tu lai hun a Pasian i mite in ah i et a, i study a, tuni in ah eite sang naupang mah bangin ah hih Lai Siangthote i simsim kei leh, tha i laklak kei leh eite zong i dinmun kithei lo kha ding i hih manin ah i ngaihsut mahmah a, hih Topa Jesu eite siapipa i nuntak sungin ah amah i sepkhiatna, hong gupkhiatnate sim in ah, Lai Siangtho sim in kan in ah i lung ngaingai ding pen thupi mahmah hi ci-in ah hih takah hong gen nuam lai ing. Marku a lian 10, tang 46 panin ah tang 52 sungah bang kimu thei hiam cih leh hih mittawpa Bartimaeus a cih thu kimu thei hi. Jesu in ah hih Bartimaeus tungah a hehpihna laka damna a piak khit tak ciangin ah hih Bartimaeus mittawpa in ah Jesu nungzui nuam a, Jesu i damsakna a ngah khit tak ciangin ah Jesu i nasepna, Jesu i geelna, Jesu i lametnate pen zong mu hi ci hi ve. A mit bek kihong hi lo in ah Jesu i ngimna khempeuh zong mu ahih manin ah Jesu kiang pai a, amah in ah ama i lungsim takpi tawh, Topa aw, Jesu aw, na nungzui ding hi ci-in ah na ngen ahi hi. Hih takah lai sung khat ah koi bang ki-at hiam cih leh hih Bartimaeus in ah a mit a kihon tak ciang Topa Jesu i ngimna, Topa i sepnopna khempeuh mu hi ci. Ahi hangin ah hih Topa Jesu tawh a vak khawmkhawm, a ihmu, a ne khawmte in ah Topa Jesu ngimna pen na thei lo in ah zanlet nading khawng, Topa Jesu kumpi sem le a gei-ah ziak a tat ah om ding in ah amau ta ulian pipi sem ding, sum le pai nei ding cih thu tawh na buai uh hi ci-in ah hih takah lai sung khat ah ki-at ahi hi. Tuni in ah nang nuntakna ah zong Jesu tawh kalsuan khawm in ah, Jesu tawh om khawm in ah, Khristian na hih zawh kum 20, kum 30, kum 40 a si ding bang hi ta liang in ah, ahi hangin ah na kha mit a kihon nai kei leh tuni in ah leitung nate tawh buai ding hi teh. Hih nungzuite mah bangin ah buai kha ding hi teh. Tuni in ah na kha mit a kihon nak leh bangzah ta na nuntakna nuam lo hi mah ta leh, zawng mahmah hi ta lecin, bangzah ta tualniam mahmah hi ta lecin, Pasian in ah na kha mit hong honsak peuh leh hih Bartimaeus bangin ah na kha mit hong honsak leh Pasian i ngimnate thei ding a, na mittawt hangin ah Pasian hangin ah dam in ah, bangzah ta na zawn hangin ah lungdam in ah, bangzah na na theih loh hangin ah Pasian hangin ah kipak in ah, Pasian nungzuih nopna le Pasian i ngimnate a sem nuam dingin ah Pasian in na kha mit hong honsak ding hi. Leitungah kha mit kihong lote tam mahmah ahih manin ah leitung neih le lam, sum le paite tawh buai in ah i hun tampite tua tawh nitum in ah Pasian thu kan lo in ah, Lai Siangtho kisim lo in ah, Pasian tawh a kinai lo mi tampi tak i omnate pen hih thu in hong theisak ahi hi. Tu in ah Bartimaeus in ah a mit a kihon tak ciangin ah amah in ah bang mu hiam cih leh Pasian i huang sungah, Pasian i nasepna sungah pai in ah hih lozau a om a minsap buh at ding pen hong mu thei hi ci-in ah hih takah na ki-at ahi hi. Topa Jesu ngimna zong tua mah hi. Tuni in ah i nuntakna zong tua buh lei a om a min buhte a at dingin ah eite hong cial nuam ahih manin ah i kha mit a kihon kei leh hih Bartimaeus mittawpa bangin ah en tuate mu thei lo hi hang. Tua manin ah Bartimaeus in ah amah i kha mitte kihong ahih manin ah amah i nuntakna ah a mit bek kihong hi lo in ah a kha mitte kihong ahih manin ah Topa Jesu tawh kalsuan khawm a, Kha Siangtho nasepna tawh Pasian i nasepna sungah hong om nuam a, Pasian tawh kalsuan khawm nuam hih takah kimu thei hi. Tu in ah i nuntakna ah bangzah ta Khristian i hi hangin ah Pasian tawh nasep khopna, Pasian tawh nuntak khopna, Lai Siangtho sungah hong gen bangin ah nuntak khopna, Kha Siangtho tawh pan khopna na ut kei leh nang bek kisasa in ah hih zo keng, sem zo keng ci-in ah Topa nang hih in ci. Tuni in ah Topa hih ding hi nawn lo, Topa tawh sep khopna hi. Khristian i cih pen Pasian hih ding ngakna hi lo a, Pasian tawh sep khopna hi. Bang hang hiam cih leh nang pen Pasian tenna, Kha Siangtho tenna, biakinnpi hi ta mah in ah hih Bartimaeus in ah tua tel lo mahmah hi in ah Topa aw, nang tawh pai khawm ding hi, nang tawh sem khawm ding hi, na Kha Siangtho muang ing ci-in ah Topa tawh pai khop dingin ah na gel ahi hi ci-in ah hih tak kimu thei hi. Tua ahih manin ah hih mittawpa in ah Topa Jesu muang in ah a kha mitte hong kihong in ah, nidang in ah amah i ci le sa pumpi mit kihong lo in ah om laitakin ah bangmah mu thei lo, Pasian i itna zong mu thei lo, bangmah a hih theih loh laitak Pasian in ah a mit, a kha mitte a honsak takin ah Pasian i deihnate hong mu thei a, Pasian i theihnate hong mu thei a, Pasian in ah bang hi a, Pasian in ah bang deih a, Pasian in ah bang duh a, Pasian in ah koi bang biakpiakna pia ding hiam cihte hong mu ahih manin ah Pasian a thukpi a hong muh tak ciangin ah ama nuntakna ah tua nidang a a dinmun tawh om nawn lo in ah a new and better life ci-in ah, a thak pianthakna le a hoihzaw nuntakna tawh kalsuan dingin ah hong geel hi ci-in ah hi tak i mu thei hi. Tuni-in ah Pasian i sang naupangte vive hi hang. Tuni-in ah i sin thu kibang hi. Lai Siangtho thu hi, Jesu i gospel thu hi. Ahi hangin ah mi tampi takte in ah bangzah ta in ah Pasian i tate, Pasian i sang naupangte i hi hangin ah bangtan dong en sin a thei i hi hiam? Jesu tawh kalsuan khawmkhawm a, a pai khawmkhawm nungzuite in ah Jesu i ngimna thei lo, Jesu i kha mit honsakna zong deih tuan lo in ah amau in ah zate, sum le paite lamen in ah Jesu nungzuite tuni-in ah i bang hiam? Ahih kei leh i nuntakna bangzah ta tualniam mah taleng Pasian in ah kha mit hong honsak ding deih in ah Pasian ngimna le Pasian i deihna bangin ah a kalsuan ding tuni-in ah ut zaw hiam? Tua pen sang naupangte tungah i lungsim ngaihsutna i khensat ding ahi hi ci-in ah hi takah kimu thei ahi hi. Hi takah lai-atna sung khat ah koi bang ki-at hiam cih leh Pasian nungzui i hi khit tak ciangin ah Pasian tungah koi bang kiciamna nei ding hiam cih leh Pasian nungzui in ah Pasian i image, Pasian i lim le mel pua dingin ah eite in ah i ngaihsut kul hi. Tua pen a new life, a better life kici hi. Piangthak i cih tak ciangin ah dawimangpa sungah na om laitak, dawimangpa na topa ahih laitak a na nuntakna panin ah tua khempeuhte tui kiphum tak ciangin ah tui sungah kiphum in ah i thawhto a, Jesu hong thawhto tak ciangin ah kha pumpi tawh a thawh mah bangin ah nang pen kha pumpi in ah Kha Siangtho in ah nang sungah biakinnpi na hih mah bangin ah Kha Siangtho nang sungah om a, tua kha nasepna tawh nungta in ah Pasian i lim le mel pua dingin a kalsuanna pen sanctification ci-in ah siangtho nuntakna tawh na kalsuan ding tuni-in ah na ngaihsut kul ahi hi. Tuni-in ah Pasian in a diktanna hong pia khin hi. Bang hang hiam cih leh amah na up tak ciangin ah Jesu na Topa in ah na san tak ciangin ah dawimangpa pen na Topa hi nawn lo hi ci-in ah tuni-in ah kam tawh na pulak tak ciangin ah Jesu pen ka Topa hi ci-in ah kam tawh na pulak tak ciangin ah Jesu in nang pen dikna hong pia. Tua khit tak ciangin ah den a mittawpa mah bangin ah a new life and a better life, nidang sangin ah a hoihzaw nuntakna, nidang sangin ah a thakzaw nuntakna, Jesu hong piak nuntakna tawh na kalsuan ding. We long to bear his image. Ama i lim le mel pua ding, ama i sepdan bangdan, a duhdan bangdan, a biakpiakdan koidan cihte zonga i nuntak ding pen thupi mahmah hi. Ama i Kha Siangtho tawh i nuntakna khempeuh ah, eite i dikna khempeuh, eite i sepna khempeuh, i pauna khempeuh ah Kha Siangtho deihna bangin ah i nuntak theih ding tua pen bang hiam cih leh Pasian i sang naupangte i hih manin ah sang naupangte cih pen lai i on kul hi. Pasian i deihna i theih kul hi. Pasian i lim le mel i puak kul hi. Ama i theih bang, ama i sep bangin ah tuni-in ah i zuih ngiatngiat ding pen thupi. Bang hang hiam cih leh tua i zuih zawh nading, i hih zawh nading Pasian in ah Kha Siangtho tawh eite pumpi ah hong tuam khin a, eite pen Kha Siangtho tenna biakinnpi kihi khin a, eite i kituiphum tak ciangin ah Topa Jesu zong vantung panin ah vakhu pai a, a lu tungah Kha Siangtho in ah vakhu bangin hong pai mah bangin ah eite zong tua mah bangin ah Topa Jesu hong lah mah bangin ah i kituiphum tak ciangin ah Kha Siangtho pen vakhu banga na lu tungah hong pai a, Kha Siangtho in ah tua ni a kipan na sep na bawl ding khempeuh hong panpih dingin ah tua ni-in ah khentatna nei-in ah nang tawh a kalsuan khawm ahih manin ah tuni-in ah Jesu tawh na kipan dong a na pai ding thupi. Bang hiam cih leh tua pen nang pen sang naupang na hih man hi. Pasian i tate na hih man hi. Pasian i deihna banga a kalsuan dingin ah Pasian in ah ka nungzuite hong cih pen bang, ama nungzui taktak dingte hi hang. Ama nungzuite kici in ah dawimangpa nungzui dingte hi nawn lo hi hang cih pen hi takah hong lak ahi hi. Hih lai sung khat ah koi bang ki-at hiam cih leh please him in all things. Pasian pen lungkimsak ding hi ta. Na pianthak ma-in ah, Jesu na theih ma-in ah, Jesu na Topa hih ma-in ah nang pen dawimangpa lungkimsak, dawimangpa deih banga gamta, dawimangpa lungkimsak na hih bangin ah tuni-in ah zong Jesu i nungzui na hih khit tak ciang nang pen please him in all things. Na khempeuh ah amah na lungkimsak ding pen thupi hi cih pen hi tak gen nuam ing. Na khempeuh ah amah lungkimsak ding hi. Amah pen bang, na siapipa. Amah in ah na khempeuh hong hilh a, Lai Siangtho tungtawn hi zong Kha Siangtho tungtawn in ah amah in ah bang hiam, leitung ah hong pai laitakin ah amah hong kilatna pen eite nuntakna, amah ettehna i nuntak theih nadingin ah ci le sa tawh hong pai a, sihna hong thuak a, cilphih thuak a, na khempeuh thuakna pen en zong tuni-in ah amah etteh a i nuntak theih nading tua deihna Jesu hong pai hi. A mawkmawk a hih banga gimna thuak a hong pai hi lo hi cih pen i telsiam mahmah ding thupi mahmah hi. Mate lian 5 neu 7 sungah mualtung thugenna koi bang na gen hiam cih leh the master teacher wanted his student ci. Hih master teacher ci hi pen eite i siapipa pen Jesu hi a, tua in ah eite bang hih ding hong deih hiam cih leh to know, theih ding. Amah in ah leitungah hong pai a, amah i vantung thak le leitung thak, nuntakna thak tawh hong koih nuam hi cih thute pen i tel theih nading a eite hong deih hi ci-in ah hi takah na ki-at ahi hi. Tuni-in ah i nuntakna i deih bulpi pen bang hiam cih leh hih leitungah mawhna teng bei a, amah i deihna bangin ah hong kalsuanpih nuam a, amah tungah kipia a, surrender. Eite in ah khukdin a, Topa nang pen ka Topa hi ci-in ah ama pai bangbangin ah pai nuam a, amah tawh i tonkhop ding pen Topa in deih hi a. Ni khat ni tak ciangin ah hih i pumpite pen ci le sa pumpi a om lai khempeuh kha tawh hong khelsak ding a, tua khit tak ciang sih theih nawn lohna, kah theih nawn lohna, haksatna om lohna gamah eite hong koih ding a, tua takah tawntung in ah Pasian tawh nungta in ah, Jesu tawh nungta in ah, amah tawh nuamsa in ah, amah tawh tawntung, tawntung, tawntung ah i nuntak theih nading ah tuni in ah Pasian in ah eite hong deih manin ah tuni in ah i sin ding thu tampi tak Pasian in ah hong koih ahi hi. Lai Siangtho cih pen sabuai tungah i koih mawkmawk a, a lahpiah a hoih dan khat a i koih ding hi lo hi. Hih banga sau sin khawngah sitai a mi hong hawh tak ciang, lai sim ve cia, laibu hau ve cia hong cih ding khawng bek a kikoih hi lo a, tuni in ah i koih taktak ding pen koi tak ah hiam cih leh i lungsim sungah i koih taktak a, i kha pumpi sungah, i lungsim khempeuh, i khuak sung, i ngaihsutna khempeuh ah tua Pasian thute i sensen theih ding a, i sin tohtoh ding pen bang hiam cih leh Lai Siangtho ahi hi. Tua Lai Siangtho in ah thu hi a, tua thu in ah a kipat cil a om a, amah in ah Pasian tawh omkhawm a, tua thu in ah na khempeuh a piangsak pa hi a, tua thu in ah na khempeuh a piangsak mah bangin ah mawhna hong lut tak ciang tua thu mah zong pai a, ci le sa tawh pai a, eite gupkhiatna hong pia, tua thu mah in ah zong mailam a i nuntak nading khempeuh Pasian tawh i mang tawntung dongin ah tua thu in ah tavuan la ding hi cih pen i theih ding pen thupi mahmah. Tua in ah i sang siapipa, i siapipa hi a, ama kiang pan ah i sin ding thu khempeuh nisim in ah sin zo a, amah tawh a kalsuan khawm a, a Kha Siangtho tawh a kalsuan zo semsem thei ding in ah Topa in ah i vekpi tungah thupha pia ta hen.